Tadi waktu kita sembah Tuhan, saya diingatkan ayat firman Tuhan dalam 2 Timotius pasal yang kedua. When we were worshiping the Lord, I was reminded a word of God from 2 Timothy 2. Sebab itu, hai anakku, jadilah kuat oleh kasih karunia dalam Kristus Yesus. You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus. Apa yang telah kau dengar daripadaku di depan banyak saksi, percayakanlah itu pada orang-orang yang dapat dipercayai, yang juga cakap mengajar orang lain. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit this to faithful men who will be able to teach others also. Ayat 3, ikutlah menderita sebagai seorang prajurit yang baik dari Kristus Yesus. Verse 3, you therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. Seorang prajurit yang sedang berjuang tidak memusingkan dirinya dengan sol-sol penghidupannya, supaya dengan demikian ia berkenan kepada komandannya. No one engaged in warfare entangles himself with the affairs of this life, that he may please him who enlisted him as a soldier. Kemudian saya juga diingatkan Tuhan, And I also reminded by God Galatians, from the book of Galatia pasal yang kelima, Galatians 5, ayat 22. verse 22. Tetapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Tidak ada hukum yang menentang hal-hal itu. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. Ayat 24 berkata, barang siapa menjadi milik Kristus, ia telah menyalibkan daging dengan segala hawa nafsu dan keinginannya. Verse 24 says, and those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires. 25-26, jikalau kita hidup oleh roh, baiklah hidup kita juga dipimpin oleh roh, dan janganlah kita gila hormat, janganlah kita saling menantang dan saling mendengki. 25 and 26 says, if we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Let us not become conceited, provoking one another, envying one another. Balik ke ayat 22 tadi dikatakan kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran. Verse 22 says once again, fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness. Saudaraku, dikatakan di situ kesabaran diterjemahkan dengan apa? Long suffering. Patient, it was actually translated as long-suffering. Artinya suffer for long, artinya menderita untuk lama. It's to suffer for long. Bukankah itu saudara sesuatu yang kita nggak pengen? Something that Kita we mau do not buah roh want. ada, tetapi salah satu buah roh itu adalah suffer for long. One of the fruit of the Spirit, suffer for long. Something that we do not want, but this is listed as a fruit of the Spirit. We suffer for long. We have to be Tidak ada be satupun patient. kita yang mau itu. None of us wants that. Kita mau kalaupun kita suffer just for a moment. We want it. If we have to suffer, we just suffer it for a moment. Tapi Tuhan berkata tadi kepada kita, saudara lihat kembali ayat yang ke-25. Jikalau kita hidup oleh roh, baiklah hidup kita juga dipimpin oleh roh. And verse 25, it says, if we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Sekali lagi kita berdoa, Bapa, Let's pray, Father. Kau yang mengingatkan kami pagi hari ini ya Tuhan akan firman-Mu. You're the one who reminded us of your words this morning. Terlepas dari apapun keadaan yang sedang kami hadapi, Aside from all the things that we are experiencing in life, Engkau tetap sama Tuhan kami yang tidak pernah berubah selama-lamanya. you are a God who's still the same yesterday, today, and forever. Apapun yang sedang kami hadapi Tuhan, Engkau tetap sama dulu sekarang Whatever selama-lamanya. that we are facing, God, you are still the same. Kami yesterday, tidak sendiri today. Tuhan, ada Engkau yang We menyertai are kami. not alone, for you are with us. Kami tidak sendiri We Tuhan, are ada not Engkau yang alone, menyertai for kami. you are with us. Angkat kedua tangan kita sekali lagi di Let's lift up hadapan both Tuhan. hands before the Lord. Oh rabata kaya rabas syanda kata kaya ralaba laba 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 laba. Oh ralaba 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 shikina ralabata kaya ralaba ralaba ralaba. Oh ralaba ralaba. Kami angkat tangan kami gerejamu ya Tuhan. We, your church, we lift up our hands before Kami angkat you. tangan kami ya Tuhan. Kami gerejamu Tuhan. We, your church, we Oh lift up ralaba takaya our ralaba hands ralaba before ralaba you. shikina ralaba ya ralaba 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 ralaba.
Berdoa. Kurabataka yaralabata yaralabararabararabar. Kurabataka yaralabararabararabar yaralaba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 y
The word of God says, 2 Timothy chapter 2 verse 3, you therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. Ikutlah menderita sebagai seorang prajurit yang baik dari Kristus Yesus. Because no one engaged in warfare entangle himself with the affairs of his life, that he may please him who enlisted him as a soldier. Seorang prajurit yang sedang berjuang tidak memusingkan dirinya dengan soal-soal penghidupannya, supaya dengan demikian ia berkenan kepada komandannya. Urabataka yaralaba syanda yaralaba Urabataka yaralaba. Now just take a moment, just pray for a person next to you. Mari ambil waktu dan berdoa untuk orang yang ada di sebelahmu. Just grab a person and just say a prayer. Dan berdoa untuk mereka. Berdoa untuk mereka. Just say a blessing. Berdoa Shikinara barala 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 barala. Shikinara barala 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 barala. Shikinara barala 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 barala. Hebrew 12 verse 1 says, therefore we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every way and the sin which is so easily ensnare us, and let us run with endurance the race that is set before us. Karena kita mempunyai banyak saksi bagaikan awan yang mengelilingi kita, marilah kita menanggalkan semua beban dan dosa yang begitu merintangi kita, berlomba dengan tekun dalam perlombaan yang diwajibkan bagi kita. Rabataka yaralabaralabara. Tuhan, kami gerejamu saling mendoakan Tuhan. Lord, we your church, we pray for one another. Kami saling mendoakan di dalam nama Yesus. We pray for one another in the name of Shikinar, Jesus. kami tidak sendiri We Tuhan. are not alone, oh God. Kami tidak sendiri We are not Tuhan. alone, oh God. Kami tidak sendiri We Tuhan. are not alone, oh God. Rabarabarabarabarabarabara. Shikinar alabalabalabalabalabalabalabalabala. Shikinar alabarabarabarabarabarabarabarabara. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Thank you, Lord. Kami mengucap syukur Tuhan We Yesus. give you thanks, Lord Jesus. Kami mau dengar firman-Mu pagi We hari want to ini. hear your word this morning. Langit bumi berlalu tapi firman Tuhan tinggal tetap. Heaven and earth may pass, but your Tuntun word kami ya Tuhan stays pagi the hari ini. same. Guide us, oh God. Tuntun kami Tuhan pagi Guide hari us, ini. oh God. Tuntun kami ya Tuhan. Guide us, oh God. Kami mau mendengar melakukan I firman. want to hear and do the word of God. Urapi hamba-hambamu yang ada di depan ini Anoint Tuhan. your servants, oh God. Apapun yang kami perkatakan biar Tuhan mengurapinya. Whatever that we spoken over, God, you Tuhan will memakai anoint. setiap kami Tuhan untuk menyampaikan pesan Every firman. one of us to deliver the Kekudusan-Mu message. melingkupi kami di altar Your Tuhan. holiness is above Urapan us. Tuhan mengalir dari altar Your Tuhan. anointing will flow out Dalam of this nama pulpit Tuhan in the Yesus. name of Jesus. Kami yang mendengar firman diberikan urapan oleh Tuhan. We who hear and listen to the word of Roh God, we are pengertian dari also Roh being Kudus. anointed. Give us understanding from the Holy Spirit Supaya kami Tuhan Yesus boleh melakukan firman so Tuhan. that we may do the word of God. Terima kasih Tuhan We Yesus. thank you, Lord Jesus. Berfirmanlah Tuhan, kami mau mendengar dan Speak your melakukannya. words for we want to hear and do the Dalam word of nama God. Yesus. In the name of Jesus. Haleluya. Hallelujah. Semua kita yang siap dengar All of firman, us who are lakukan ready firman. to hear Sama-sama and do the katakan word of amin. God. Let's say together with me, amen. Silakan duduk Bapak Ibu May be terkasih seated. dalam Kristus Yesus. God's presence. Terima kasih tim Praise and Thank Worship you, pagi praise hari and ini worship kalian sudah team, for this morning. melayani. Mari sebentar saya ingatkan akan tuntunan tahun 2024 bagi kita Let gereja me Tuhan. remind you of the message for the Church of If you God in can, 2024. Quickly project Isaiah 60 verse 1. Haleluya. 60.
60. 60. Sama-sama. 1, 2, 3. Bangkitlah. Arise, shine. Sebentar Bu Desi, Indonesia dulu. Gantian. Okay. 1, 2, 3. Bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang, kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Arise, shine, for your light has come and the glory of the Lord is risen upon you. Come on, for those of you who don't speak Indonesia, read this together. 1, 2, 3. Arise, shine, for your light has come and the glory of the Lord is risen upon you. Wow. Haleluya. Hallelujah. Saya waktu kecil tahunya kalau bulan itu dikenal dengan terang bulan. When I was little, I know that the moon was called a shining moon. Shiny moon. Tapi waktu mulai sekolah, kemudian diajarkan bahwa bulan itu nggak punya terang. But then I enrolled in school and I began to understand that the moon does not have light. Bulan itu ternyata memantulkan cahaya matahari ke bumi. The moon project the sun's light onto the earth. You okay? Yeah. Can you do this? Saudara doakan Ibu Desi saudara supaya suaranya mantap. Ini keserak-keserak becek nih suaranya. Sudah Stereo. seminggu. Haleluya. Mau doakan Ibu Gembala saudara? Haleluya. Terima kasih. Waktu saya mengerti bahwa bulan itu tidak punya cahaya sendiri, saya bilang, wah ternyata selama ini bilang terang bulan itu hanya apa ya? Hanya yang dilihat tetapi tidak sebenarnya seperti itu. Gitu. When I finally understand that the shining moons does not actually have light, so it's just what I see as is what I get. That's what I understand. Mungkin ada juga beberapa di antara saudara juga baru tahu sekarang. Oh iya benar ya. Ternyata bulan itu nggak ada terangnya. Maybe some of you did not get it until today about Hari ini saya mau bicara satu topik atau tema, gereja adalah terang Kristus bagi dunia. What I want to share with you today is that church is the light of God to this world. Saya ulang saudaraku, gereja adalah terang Kristus bagi dunia. Once again, let me repeat, the church is God's light onto this earth. Haleluya. Hallelujah. Saudara, pertanyaannya begini, siapa ini gereja ini? The question is, who is the church? Siapa bisa jawab saudara? Who can answer that? Mulai bermunculan kata kita. Berapa banyak saudara adalah gereja Tuhan? Angkat tangan saudara. You Haleluya. are the church of Christ. Saudara ini adalah terang Kristus bagi dunia. You are God's light to this world. Whether you believe it or you agree with it or disagree with it, you are the light of Christ for this world. Apakah saudara percaya atau tidak, atau setuju atau tidak, engkau adalah terang bagi dunia. Amin. Amin. Waktu Yesus berkhotbah di atas bukit, nanti saudara bisa baca Matius 5, 6, dan 7, ada satu momen Yesus bilang, kamulah terang dunia. When Jesus, on the Sermon of the Mount, Jesus, one of the saying of Jesus, he said that you are the light of the world. Yesus sedang bicara kepada banyak orang dan dia bilang, kamulah terang dunia. And he said to all the people who listen to him, you are the light of the world. Saya yakin saudaraku banyak yang nggak ngerti waktu Yesus bilang, kamulah terang dunia. I believe that there's many of them don't understand at that time what he was saying. Tuhan Yesus sedang mengingatkan, kalau terang itu tidak disembunyikan, terang itu harus disingkapkan. And God says Harus that dimunculkan. you cannot hide the light. You have to put the light out so people can see. Haleluya. Hallelujah. Mari kita buka firman Tuhan dalam Matius pasal yang ke-8. Let's open the word of God in Matthew 8. Ada banyak ayat yang kita akan baca Bapak Ibu. There's many scriptures that we are going to see today. Matius 8 ayat 5 mulai. Ketika Yesus masuk ke Kapernaum, datanglah seorang perwira mendapatkan dia dan memohon kepadanya, Tuan, hambaku terbaring di rumah karena sakit lumpuh dan ia sangat menderita. Jawab Yesus kepadanya, aku akan datang menyembuhkannya. Tapi jawab perwira itu kepadanya, Tuan, aku tidak layak menerima Tuan dalam rumahku. Katakan saja sepatah kata, maka hambaku itu akan sembuh. Sebab aku sendiri seorang bawahan dan di bawahku ada pula prajurit. Jika aku berkata kepada salah seorang prajurit itu pergi, maka ia pergi. Dan kepada seorang lagi datang, maka ia datang. Ataupun kepada hambaku, kerjakanlah ini, maka ia mengerjakannya. 10.
Setelah Yesus mendengar hal itu, heranlah ia dan berkata kepada mereka yang mengikutinya, aku berkata kepadamu sesungguhnya iman sebesar ini tidak pernah aku jumpai pada seorang pun di antara orang Israel. Start from verse 5. When Jesus had entered Capernaum, a centurion came to him pleading with him, saying, Lord, my servant is lying at home, paralyzed, dreadfully tormented. And Jesus said to him, I will come and heal him. The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but only speak a word, and my servant will be healed. For I also am a man under authority, having soldiers under me, and I said to this one, go, and he goes, and to another, come, and he comes, and to my servant, do this, and he does it. And when Jesus heard it, he marveled and said to those who followed, assuredly I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. Tuhan Yesus bilang apa? Bahkan di Israel nggak ada ketemu ini kayak gini. Even Jesus said that, I have not found great faith, not even in Israel. Prajurit ini bilang begini, enggak usah datang, aku enggak layak terima engkau di rumahku. Katakan sepatah kata saja. Katakan sepatah kata saja. The centurion answered, I'm not worried that you come under my house. Just speak a word. Just say a word. Let me quote from the Passion Translation, verse 9, 8 and 9. But the Roman officer interjected, the Lord, who am I to have you come into my house? I understand your authority. Highlight that. I understand your authority. For I too, a man who walks under authority, and I have authority over soldiers who serve under me. I can tell one to go and he'll go, and another to come and he'll come. I order my servants and they will do whatever I ask. Listen, church, listen. Dengar baik-baik. Ini dikatakan begini. So I know that all you need is to stand here and command healing over my son, and he will be instantly healed. Prajurit ini bilang begini, so I know that all you need to do is to stand here. Dia malah ngomong sama Yesus, gak usah repot-repot, kau hanya lakukan ini. Engkau berdiri aja di sini, terus bilang sesuatu, katakan sesuatu, perkatakan kesembuhan. Maka itu akan terjadi. Maka ayat 10 berkata, Yesus apa saudaraku? Heran. Betul, ayat 10 bilang, Yesus apa? Verse 10 Heran. says what? Jesus was marveled. The Bible says he has greater faith than anyone I've encountered in Israel. Gak pernah nemu. Sama-sama katakan gak pernah nemu. Jesus has never found such faith. Wow. Saudaraku membuat kagum Yesus akan iman seorang seperti itu. So Jesus marveled over this man's faith. Saya quote lagi dalam Efesus 4 ayat 15 firman Tuhan. Efesus 4:15. Let me quote from Ephesians 4 verse 15. Tetapi dengan teguh berpegang kepada kebenaran di dalam kasih, kita bertumbuh di dalam segala hal ke arah Dia, Kristus yang adalah kepala. But speaking the truth in love may grow up in all things into him who is the head, Christ. Saudaraku, apa yang kita bisa belajar dari ayat-ayat firman yang kita baca tadi? Kita harus mengenal dan menghormati otoritas. And what we can learn from the previous passage that we read, that we have to understand and know authority. Saya ulang, kita mengenal dan menghormati otoritas. We have to know and respect the authority. Tadi waktu dia bertemu dengan Yesus, saudaraku, dia datang punya kebutuhan dan Yesus sudah ngomong sama dia, aku akan pergi. Saudara lihat tadi di ayat yang ke-7, Yesus bilang, I will go with you and heal him. And Matius 8 ayat 7 tadi. when we saw this story, and Jesus said to the centurion, I will come and heal him, when he plead for Jesus to help him. Dia mengenal dan menghormati otoritas. But the centurion understand and respect authority. Dia menempatkan Yesus lebih dari dirinya. He put Haleluya, Jesus gereja over Tuhan. himself. Amin. Amen. Dia menempatkan Yesus lebih dari dirinya. He positioned Jesus above himself. Dia tidak komen Yesus untuk lakukan sesuatu buat dia, tapi dia merendahkan dan berkata, engkau berdiri aja di sini, ngomong aja, maka dia sembuh. He did not ask Jesus to do something, but he simply humbled himself and said to God, just stand there and say a word. Wow, sama-sama katakan wow. Say together with me, wow. Ada pakai nada tadi, wow. Dikatakan saudaraku bahwa Kristus adalah apa? Says what? Adalah
kepala. Efesus 4:15 tadi yang kita baca. Ephesians 4, verse 15 says Jesus was the head, Christ was the head. Kalau Kristus kepala berarti kita submit, kita ini anggota tubuhnya, kita submit kepada dia adalah kepala. If Christ is the head, then we Oh, as his hallelujah. body, we submit to him. Saudara nggak enak ya submit itu. It's not submission or submit. Yeah, It's not a sub- word that we like. Submission itu requires humility. Karena untuk merendah, untuk submit, untuk taat itu kita harus merendah. Ya, untuk tunduk itu perlu apa saudaraku? Kerendahan hati. Haleluya. Kita baru diomongin dikit aja begini mungkin kita langsung merasa, siapa sih lo ngomong kayak gitu ke gua? And we got offended when someone talk bad about us. It's hard to humble ourselves. Kalau kita ada respon seperti itu sebenarnya something wrong, bukan orang itu yang mengatakan, kita yang something wrong itu. And Ada apa dengan saya ini? through that response, we're supposed to evaluate ourselves. Kita merasa lebih tinggi daripada orang lain. We may think that we are superior. We are Sementara above Yesus mengajarkan others. apa? Well, Jesus was teaching what? Tempatkanlah orang lain lebih utama daripada dirimu sendiri. To put Aduh, others berat. first. To put others first. It's heavy. It's so hard to do. Berapa banyak saudara setuju dengan saya kalau itu berat dilakukan? Angkat tangan How saudara. many of you agree that it is a hard thing Oke. to do? Yang sudah tidak angkat tangan berarti aman, gak ada So masalah. if you do not raise your hand, you're safe. You know what to do. To submit to the authority, saudaraku, itu butuh saudara kerendahan. To submit to the authority, it requires humility. Aduh, sama-sama bilang aduh. Say, aduh. Oh. Di Amerika itu ada otoritas namanya IRS. In America, there's this authority called IRS. Aduh, Oh no. kerja capek-capek, bayar taksinya banyak banget ternyata. I worked so hard and I have to pay all this tax. 20-an, 27, 26 tahun yang lalu saya ketemu dengan seorang di New York. Waktu itu gajinya $25 per hour. I met someone like around 27 years ago in New York, and this person had a salary of $25 an hour. Dia bekerja 70 sampai 80 jam per And this minggu. person works 70 to 80 hours a week. Let's do the math. How much itu kalau sebelum tax? So let's do the math. How much is it 80 before kali tax? 25. Berapa Pak San? Help me out. Hah? 2.000 ya? 2,000 2,000 a week. a week. Potong-potong teks segala macam. Nah, saudaraku waktu dia bayar teks, dia ngomel sama saya. And when he Padahal saya bukan had orang to pajak. pay tax, he murmured and complained to me. Dia bilang, He said, gue kerja capek-capek. I Hampir work 80 jam per minggu. I spent 80 hours a week, Pemerintah ngambil banyak banget. and the government took so many out of me. Kesel banget deh. He got so Aku angry, harus bayar pajak agitated. pas lagi file pajak. Ampun. Gitu. And I have to file my tax even. It was just even more harder. Isn't it the problem with us? Apakah itu persoalannya dengan kita? We love the income but we hate the outcome. Kita suka income-nya, kita suka yang masuk, Right? tapi kita nggak Hallelujah. suka yang keluar. Oh yes, I'm talking to the church here. We love our income increase, but our outcome is like decrease. Kita suka pemasukan banyak, pengeluaran sedikit. Tapi kenyataan kehidupan saudaraku, semakin income tambah tinggi, outcome-nya juga akan sepadan juga pengeluarannya. But you know, the fact with life, Naik juga. in reality is the more we gain, the more we earn, the more we have to spend. Saya menikah dengan dia belum punya anak waktu itu. Ya When, betul I, belum ya? when we Belum punya anak. when we got married, we have Yeah. no kids. Cuman kita berdua. It's only 2 of us, Tuhan kasih 3 sekarang. and now God has given us 3. Outcome-nya sama nggak dengan kami dulu pas menikah? Do you think the outcome is the same when we got course married? not. Of course not. Betul. Isn't it right? Tapi IRS kita submit. But we submit to the IRS. Presiden aja di Amerika dikejar-kejar kalau saudara aneh-aneh dengan Even pajak. they will chase after the president of the United States Am of I right? America. Am I right? Siapa kita bilang gini, presiden aja dicecar masalah pajaknya, saudara. Apalagi kita. Even the government, even the IRS come after the government if they're not Not doing the it government, right. The president, honey. I mean the president. What about us? Siapa otoritas di atas kita? Kepala gereja siapa Bapak Ibu? Who's the authority above us? Who's the head of the church? Bukan kantor pajak.
It's not. Jauh lebih tinggi otoritasnya. Yaitu Kristus Yesus adalah kepala gereja. Christ is the head of the church. Mari kita renungkan berapa besar kita submit kepada dia kepala gereja hari Let's ini. meditate how much we submit to the head, Biar to saudaraku, our head. perenungan firman ini adalah menjadi perenungan bagi kita. Boleh katakan sepanjang minggu ini ke depan kita renungkan. Saya ini submit sama Tuhan enggak sih ya? Sama Yesus enggak hidup saya? I want you to meditate upon this throughout the entire week. Do we really fully submit to Him? Baik, kita teruskan. Matius pasal 14 ayat 22 sampai 33, nanti saudara silahkan baca lagi di rumah. Tapi saya mau lompat ayat 23 mulai 23. Dan setelah orang banyak itu disuruhnya pulang, Yesus naik ke atas bukit untuk berdoa seorang diri. Ketika hari sudah malam ia sendirian di situ. Saudaraku, ini agak-agak beda dengan hamba-hamba Tuhan zaman now ya, ayat 23 ini. Matthew 14 verse 23 says, "And when he had sent the multitudes away, he went up on the mountain by himself to pray." Now this is pretty stark different with the ministers of God Saya these nggak bilang days. semuanya hamba-hamba Tuhan model seperti yang saya mau katakan ini, tapi ada beberapa seperti itu. I'm Dia not menunggu saying- crowd, dia menunggu dia menunggu recognition, dia menunggu orang applause, dia menunggu orang foto bareng, dia menunggu orang upload dia punya wajah di sosial media. This kind of, I'm not talking about all of God's servant, God's minister, but some or most of the ministers that I've seen today, they waited for people's validation. They waited for Itu dia. people's recognition. They waited for people to come and to just take pictures with him or put his face or her face on social media. Longing for recognition, longing for validation. But what Jesus did, Tapi apa yang Yesus he ran away lakukan? from the crowd and just pray. Dia memisahkan diri Haleluya. dari kerumunan sendirian dan dia berdoa. Baru saya ngerti kenapa Yesus itu banyak nggak dikenal di Yerusalem waktu dia mau disalibkan. Banyak nggak kenalin. Now I understand why so many of the people, even in Jerusalem, did not know who Jesus was. Let me check something if you recognize this person. Saya mau cek kalau saudara kenal sama orang ini atau enggak. Hold on. Tunggu ya, sabar. Alright. Saudara kenal ini siapa? Do you know who this is? Oh, you recognize this person, eh? Anybody else? I cannot see. Bisa di shot. Siapa? Siapa? Margaret Thatcher katanya. Someone said Margaret Thatcher. Pak Aral setuju ini Margaret Thatcher? Margaret Thatcher. A famous face, betul nggak? It's a famous muka yang Benar, terkenal. jawaban saudara betul. Muka yang Margaret terkenal. Thatcher. Dan saudara, your answer is right. This is Margaret Atau Thatcher, dikenal lagi dengan Iron Lady. or Iron Lady, as she was called, as she was known. Kalau zaman sekarang saudaraku, aduh. Saya nggak bilang semua hamba Tuhan, ada aja gitu hamba Tuhan yang kalau belum ada recognition, kalau belum ada sosmednya dia dengan dipenuhi dengan jempol, dengan comments, thousands of comments, increasing in followers, kayaknya hidupnya belum complete. And so many servants of God these days, his life or her life is not complete until he or she sees the amount of likes, the amount of comments. Saya ketemu dengan satu rekan hamba Tuhan. I met with one fellow minister, Dia bilang sama saya, kalian ada YouTube nggak? and he asked me, "Do you guys have a YouTube account?" Saya bilang, ya of course kita Yeah. live stream kok lewat YouTube. We live stream through YouTube. Dia tanya, berapa yang follow? And he asked, "How many followers?" Supaya konkret ya berapa. Can you check how many followers our So YouTube that account? is concrete. Albert? Can you guys in the back Terus check? dia tanya saya jawab waktu itu berapa gitu ya. Terus dia bilang, wah, dia bilang gitu, saya And when I give him the answer, he masih said, dikit, and he said, "Oh, I only have a few, cuman 1.300. only 1,300 followers." Berapa Albert? 206. Aduh, 206. betul nggak? Oh, Namanya udah keren-keren. Bethel International Church.
Yang ikut berapa? 206 subscriber. subscriber. Does it affect us as church? No. I'm Ini- telling you, no. Nggak affect. Ini kasih efek nggak kepada kita sebagai gereja Tuhan? Saya mau bilang nggak efek. And I say, no, it does not give Tapi any rekan effect. hamba Tuhan ini yang cerita bahwa dia punya 1.300, dia bilang gini, aduh gimana ya caranya supaya naik lagi. Soalnya ini kecil, angka segini kecil. And he asked me, do you know how I can increase the followers? So that, because this is still way too few, too little to me. I'm telling you, waktu mereka mungkin banyak follower, banyak yang view gitu, saudara, saya mau katakan, mungkin ada beberapa nggak banyak mungkin, tapi yang suka skip gitu. Pujian penyembahan, ntar dulu deh, kau panasin bakso dulu. Ntar begitu khotbah, dia dengerin, dia skip, ini kayaknya kurang senang nih, ke channel lain. Do you know that maybe many of the followers, they will go through and skip through what you have to say on your sermon, and they will probably skip to another channel. Okay, enough with that. Matthew 14:23 says, dan setelah orang banyak itu disuruhnya pulang, Yesus naik ke atas bukit untuk berdoa seorang diri. Ketika hari sudah malam, ia sendirian di situ. And when he had sent the multitudes away, he went up on the mountain by himself to pray. Now when evening came, he was alone there. Perahu murid-muridnya sudah beberapa mil jauhnya dari pantai dan diombang-ambingkan gelombang karena angin sakal. Kira-kira jam 3 malam datanglah Yesus kepada mereka berjalan di atas air. Ketika murid-murid melihat dia berjalan di atas air, mereka terkejut dan berseru, itu hantu. Lalu berteriak-teriak karena takut, tetapi segera Yesus berkata kepada mereka, tenanglah, aku ini, jangan takut. Lalu Petrus berseru dan menjawab dia, Tuhan, apabila engkau itu, suruhlah aku datang kepadamu berjalan di atas air. Kata Yesus, datanglah. Maka Petrus turun dari perahu, berjalan di atas air mendapatkan Yesus. So verse 24, but the boat was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, it is a ghost. And they cry out for fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, be of good cheer, it is I, do not be afraid. And Peter answered him and said, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. So he said, come. And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. Petrus itu menanyakan sesuatu, kalau itu engkau, suruh aku datang kepadamu. Peter said, Lord, if it is you, command me to come to you. Petrus nggak bilang, kalau itu engkau, masuk ke perahu. Peter did not say, if that is you, come inside, come into the boat. And help us out or whatever. Tapi Petrus bilang apa? Kalau itu engkau, suruh aku datang kepadamu. But instead, Peter said, if that is you, O Lord, command me to come to you on the water. Dan Tuhan Yesus bilang apa? Ini aku, ya. Take heart, it is I. Do not be afraid. Ya. Yesus bilang apa? Setelah Petrus bilang, kalau itu engkau, Yesus langsung bilang, datanglah. Sama-sama katakan, datanglah. So he or Jesus said, come. Di kisah yang lain di dalam Yohanes pasal 21, masih tentang Petrus dan Yesus. Yohanes pasal 21, In kita lihat John firman Tuhan. 20, in John 21, Kemudian Yesus menampakkan diri lagi kepada murid-muridnya di pantau Danau Tiberias. Dan ia menampakkan diri sebagai berikut. Di pantai itu berkumpul Simon Petrus, Thomas yang disebut Didimus, Nathanael dari Kana yang di Galilea, anak-anak Zebedeus dan orang-orang murid yang lain. Dan 2 orang murid yang lain. Kata Simon Petrus kepada mereka, aku pergi menangkap ikan. Kata mereka kepadanya, kami pergi juga dengan engkau. Mereka berangkat lalu naik ke perahu. Tapi malam itu mereka tidak menangkap apa-apa. so in John 21, verse 1, Jesus also show himself. After these things, Jesus showed himself again to the disciples at the Sea of Tiberias. And in this way, he showed himself Simon Peter, Thomas called the twin, Nathanael of Cana in Galilee, the sons of Zebedee, and 2 others of his disciples were together. Simon Peter said to them, I'm going fishing. They said to him, we are going with you also. They went out and immediately got into the boat, and that night they caught nothing. Sama-sama katakan tidak dapat apa-apa. Say together, they caught nothing. Waktu Yesus mengubahkan mereka dari profesi lama mereka, sebelumnya mereka apa saudaraku sebelum ikut Yesus? Before these disciples were called the disciples of Christ, they were called what? Halo? Hello?
Penjala ya, penjala They were ikan. fishermen. Dan Tuhan Yesus bilang, ikutlah aku menjadikan kamu penjala manusia. And then Jesus called them and Jesus said, "And I will make you fishers of men." Ini setelah Yesus ke dalam kematiannya, walaupun sudah 2 kali dia menampakkan dirinya kepada murid-muridnya. Ini by the way, ini yang ketiga yang kita baca Yohanes 21. Yang ketiga kali Yesus menampakkan diri setelah dia bangkit dari mati. Waktu mereka kehilangan pegangan ini, saudaraku, mereka kembali menangkap ikan. Petrus bilang, aku mau nangkap ikan. Yang lain pada ngikut. So this is the third time Jesus show or reveal himself after he was resurrected from the dead. So finally, after they know that Jesus was gone, they went back to their old profession. That's why Peter said that I'm going fishing. Padahal Yesus sudah mengubah mereka dari penjala ikan menjadi haleluya, sama-sama penjala manusia. But in fact, Jesus has changed them from fishermen to fishers of men. Kenapa ada perubahan di situ Bapak Ibu? Why there's a switch, there was a change there. Kenapa ada perubahan dari seorang yang sudah dipulihkan menjadi penjala manusia, kembali lagi mereka memikirkan tentang ikan. After they were called fishers of men, they went back to think about how to catch fish. Tapi ayat 3 bilang apa? But verse 3 says what? Mereka tidak menangkap apa-apa. And that night they caught nothing. Ketika hari mulai siang ayat 4, Yesus berdiri di pantai, akan tetapi murid-murid itu tidak tahu bahwa itu adalah Yesus. Verse 4 says, but when the morning had now come, Jesus stood on the shore, yet the disciples did not know that it was Jesus. Lompat saudaraku ayat yang ke-7, maka murid yang dikasih Yesus itu berkata kepada Petrus, itu Tuhan. Ketika Petrus mendengar bahwa itu adalah Tuhan, maka ia mengenakan pakaiannya sebab ia tidak berpakaian lalu terjun ke dalam danau. Jump to verse 7, it says, therefore the disciple whom Jesus loved said to Peter, it is the Lord. Now when Simon Peter heard that it was the Lord, he put on his outer garment, for he had removed it, and plunged into the sea. Apa poin yang saya mau sampaikan saudaraku dari Matius 14 dan Yohanes 21 yang kita baca, kisah daripada Petrus dan Yesus. What is it that I want to share with you? Comparison from Matthew 14 and John 21. Petrus itu sekarang orang yang berubah. Peter was a changed man. Walaupun dia saudaraku memikirkan untuk kembali menangkap ikan karena ya I don't know what to do, ayo nangkap ikan. Tetapi Petrus itu dalam konteks yang kita baca seorang Petrus yang sudah mengalami perubahan. Even though that at this passage we saw that Peter maybe he did not know what to do. He thought to himself, I'm going fishing. But Peter in here is a changed man transformed by the Lord. Perubahan yang dimaksud adalah saudaraku, dia seorang yang mau menunggu. Dia bukan orang lagi seperti yang dikenal Petrus yang spontanitas orangnya, tapi dia sekarang menunggu apa pesan Tuhan, apa suara dari Tuhan. Peter is no longer a spontaneous person like before, but Peter now is a person of submissive, a person who would wait of what God wants. Bahasanya kalau saya to boleh say. rubah dikit, lebih dewasa di dalam kerohaniannya. Or if I can say it, Peter is more mature in his spirituality. Petrus ini sudah diubahkan oleh Tuhan sendiri Bapak Ibu. Peter has been changed by God. Matius pasal 10 ayat 33 firman Allah berkata, tapi barang siapa menyangkal aku di depan manusia, aku juga menyangkalnya di depan Bapakku yang di sorga. Ayat 24 Matius 16 bilang, lalu Yesus berkata kepada murid-muridnya, setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salib dan mengikut aku. Matthew 10 verse 33 says, but whoever denies me before man, him I will also deny before my Father who is in heaven. And also Jesus said that whoever wants to follow after me, he has to deny himself. Oh, sama-sama katakan menyangkal diri. Say together with me, deny ourselves. Sangkal diri Bapak Ibu. We gotta deny ourselves. Sangkal diri itu gampang apa tidak? Is it hard or is it easy to do? Setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya, dan mengikut aku. So everyone who wants to follow after me, he has to deny himself. Let me quote from the Passion Translation. If you truly want to follow me, you should at once completely reject and disown your own life. And you must be willing to share my cross and experience it as your own, as you continually surrender to my ways. Wow, serem ya? Isn't Mau that nggak scary? saudaraku, mau sangkal diri nggak? Do
Do you want to deny yourself? Petrus itu dengar waktu Yesus ngomong ini, Petrus dengar. Peter heard when Jesus said these words. Tapi pasal 26 kita lompat Matius 26 ayat 34. But jump to Matthew 26. Ayat 34, 26 ayat 34. Yesus berkata kepada Petrus, "Aku berkata kepadamu, Petrus, sesungguhnya malam ini sebelum ayam berkokok engkau telah menyangkal aku 3 kali." At verse 34, Jesus said to him, to Peter, "Assuredly I say to you that this night before the rooster crows, you will deny me 3 times." Apa responnya Petrus ayat 35? Terus And what did Peter said to him? dia bilang, "Sekalipun aku harus mati bersama-sama engkau, aku tak akan menyangkal engkau." And Peter said to him, verse 35, "Even if I have to die with you, I will not deny you." Saudara tahu kan singkat cerita bahwa You know the story, right? Petrus menyangkal Yesus sudah berapa kali? And 3 kali. Kemudian pagi hari ayam berkokok. Dia keinget gitu. Peter, finally, it happened. Peter denied Christ 3 Ya, times. di ayat ke-75, di ayat ke-75 Matius pasal 26. Maka teringatlah Petrus akan apa yang dikatakan Yesus kepadanya. Sebelum ayam berkokok engkau telah menyangkal aku 3 kali. Lalu ia pergi keluar dan menangis dengan sedihnya. And Peter, verse 75, and Peter remembered the word of Jesus who had said to him, "Before the rooster crows, you will deny me 3 times." So he went out and wept bitterly. Itu terjemahan apa ya? And New King James. Mana King James? The Passion bilang begini ya. Matthew 26:75. Then Peter remembered the prophecy of Jesus. Before the rooster crows, you will have denied me 3 times. With a shattered heart, Peter went out of the courtyard, sobbing with bitter tears. Jadi di sini saudaraku, terjemahan The Passion bilang, Petrus teringat akan apa? Prophecy of Jesus, apa yang sudah dinubuatkan. Yesus sudah bilang sama Petrus, engkau akan apa? Pasal 26, 34. Sesungguhnya malam ini sebelum ayam berkokok, engkau telah. Peter remember what Jesus said to him, "Before the rooster crows, you will deny me 3 times." Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan. Beloved in Christ. Kita nggak perlu seperti Petrus lagi yang apa namanya yang apa istilahnya yang menunjukkan aku mampu, aku bisa, aku nggak akan ninggalin engkau, aku setia sama kau Tuhan. Maybe we don't need to act like Peter with all his promises to the Lord. "Oh, I will never leave you, I will never forsake you, I will stay with you." Jadilah Petrus yang diubahkan oleh Tuhan. Be like Peter who was changed by the Lord. Bagaimana Tuhan mengubahkan Petrus? How did God change Peter? Tuhan bilang kepada Petrus, di atas batu karang ini, aku bangun gereja. Jesus said to Peter, "Upon this rock I will build my church." Simon, kau lagi bukan Simon, tapi kau Petrus. No longer I called you Simon, or I will call you Peter. Di atas apa? Di atas batu karang, kata Tuhan, aku bangun gereja. But upon this rock I will build my church. Tadi kan di awal kan saya bilang kepada saudara apa temanya? Gereja adalah terang Kristus bagi dunia. Remember the theme of this sermon that I shared with you earlier? That church of God is the light of God to this world. Tuhan Yesus membangun gerejanya di atas saudaraku Petrus itu. Seorang yang tadinya ya model spontaneous, modelnya apa namanya? Apa ya bahasa lebih tepat ya? Petrus itu kelakuannya. Ya udah nanti kita cari tahu. Menggebu-gebu gitu loh. Wah. Yang lain ninggalin kau, tapi aku nggak akan ninggalin kau. Wah. Peter was like that. "Oh, even though the rest will desert you, I will never desert you. I will stay with you." Kayak pendeta yang di depan, saya pernah bilang berapa kali, aku nggak akan tinggalin kau. Just like this preacher right here. I said to her many times, "I will not leave you." Tapi kalau kami berantem, aku berapa kali ngomong, kalau gitu aku pergi aja. But every time we fight, many times I say to her, "I'm just going to go. I'm just going to leave." Manusia, kayak gitu modelnya. It's human. Betul. It's a human thing. Isn't that right? Marilah kita jadi apa? Gereja yang mengalami pemulihan oleh Tuhan. Let's be the church to receive or experience transformation. Yang pertama tadi apa? Kita harus mengenali
dan menghormati otoritas. First, we need to understand and respect the authority. Hanya 2 poin saja saya mau tinggalkan kepada saudara. I will just give you 2 points. Pertama, mengenal dan menghormati otoritas. First, to understand, to know, and to respect the authority. Dan yang kedua adalah menunggu firman Tuhan. And number 2 is to wait penting upon hari-hari God's ini. word. Menunggu firman Tuhan. To wait upon His Nomor words. 1, mengenal menghormati otoritas. Number 1 is to know and to respect authority. Yang kedua, menunggu Tuhan berfirman. And number 2 is to wait until He speaks. Ini gereja yang apa? Menjadi terang And bagi this dunia. is the church that becomes light to the world. Kemarin hari Jumat malam, Last Friday night, saya dengan anak-anak youth di tempat ini. I was with the youth in this place, Saya bilang kepada mereka, and I share with them. ada berapa miliar manusia yang masih jalan ke arah neraka, saya bilang hari-hari ini. There are millions of souls, millions of people who are walking through to destruction. Mereka semestinya punya standar itu adalah gereja. Gereja itu sebenarnya terang itu. Gereja adalah terang, gereja adalah jawaban. Church supposed to be the answer. Church supposed to be the standard. I'm not talking the name of the church, tetapi church kita, gereja Tuhan, adalah sebenarnya jawaban untuk setiap mereka. I'm not talking about the name of our church, but us as a church. Kemarin anak muda Joel bilang, pastor sekitar 2 miliar orang sudah kenal Tuhan. Saya nggak tahu angka yang tepat ya, tapi kami kemarin pakai angka 2 itu sehingga ada 6 miliar, ada 8 miliar penduduk dunia, 6 miliar sedang menuju kepada neraka yang kekal. So 6 miliar. based on the fact we heard there are 8 million people in this world, and according to one young man, Billion. Joel, billion of people. According to Joel, there's 2 billion. 2 billion, yeah. 2 billion have we need to heard the message, a good news have in the Lord. So there are 6 more that we need to reach. Jadi saudaraku ada berapa? 6 miliar manusia sedang apa? So 6 billion of Sedang menuju souls kepada neraka. are walking to destruction or to hell. Kita yang ada di gereja ini, yang ikut live stream ibadah, ada di sini, di kumpulan 2 miliar, yang arahnya ke sana. But we, Berjalan all dalam of kekekalan us surga. here, Haleluya. including those who are joining us online, we are included in this 2 billion. Tapi kenapa yang 6 miliar manusia itu jalan aja ke sana. Mungkin mereka ngelirik sekali-sekali ke gereja. Tapi mereka punya kebingungan karena gereja punya double standard. But why the rest? Why the remaining 6 billion keep walking toward destruction? Maybe sometime they will just look upon the church, but they got confused because church has double standard. Ya. Pernah dengar gimana? Saudara pernah dengar istilah gini? Katanya orang gereja, tapi mulutnya. Have you ever heard this? Oh, I thought you go to church, but your words are, your mouth is. Katanya orang Kristen, tapi I thought you were a Christian, but they are walking towards hell with confusion. mereka berjalan menuju neraka dengan kebingungan. And we should not let them walk towards hell with confusion. Dan kita nggak seharusnya membiarkan mereka berjalan Come menuju on, neraka stand up with the standard dengan of heaven kebingungan. these days. Stand up with the standard of heaven and they will come to Christ. Because the church no longer use double standard. Mari berdiri di atas kebenaran yang teguh supaya mereka tidak lagi melihat gereja mempunyai double standard. Ada orang Kristen mungkin bilang gini, lu mesti bertobat. Orang itu bilang gini, lu dulu bertobat. A Christian said to someone, hey, you need to repent. And that person says, no, you go first. You repent first. Kamu gak boleh lagi ngomong kayak gitu. Orang itu bilang gini, lu dulu, mulut lu dulu bertobat. Or maybe that Christian said, oh, you cannot say those words. And then that person said, no, you change first. Haleluya. Hallelujah. Supaya tidak ada lagi saudara mereka berjalan dalam kebingungan. So that there's no more. Yesaya 60 souls bilang tadi who apa? walk in Bangkitlah, confusion. menjadi teranglah. Isaiah 60 says, arise, shine. Arise and shine. Jarang maksudnya gitu. Aduh. Iya, waduh, bangkit jadi terang ini repot nih, Pak. It is not easy to rise, Saya masih banyak to kelemahan, Pak. shine, Saya masih because banyak kekurangan, Pak. we have excuses
that we are still weak. We have weaknesses. We have shortcomings. Coba kita berdiri sama-sama. Let Coba, us stand. let us all stand. Can I have musicians join me here and singers? Waktu Yesus itu saudaraku berkhotbah di atas bukit, dia katakan begini, kamulah terang dunia. On the Sermon of the Mount, once again Jesus says, you are the light of the world. Bapak Ibu saya tanya, Yesus sedang bicara kepada orang-orang perfect waktu itu, apa orang biasa-biasa saja? Let me Yang ask punya you this. kelemahan, Was kekurangan. Jesus preaching to the perfect people or Jesus was preaching to just ordinary people? Seperti kita semua mereka. They were just like us. Tidak ada yang perfect. No one was perfect. Tapi waktu Yesus mengatakan itu, saudaraku, itu menjadi satu validasi. Kamu adalah terang dunia, kamu adalah garam dunia, kata Tuhan. But when Jesus said that, it's like a validation to these people that you are the light of the world. Amin. Amen. Pejamkan mata saudara sebentar. Let's close our eyes. Bayangkan kita ada di situasi itu di mana Yesus sedang berkhotbah. Let's imagine ourselves as one of the people among the crowds who heard Jesus preaching. Dan kita lagi dengerin, tiba-tiba Yesus bilang, kamulah terang dunia. And we were listening to Jesus preaching the words. And all of a sudden we hear Jesus says, you are the light of the world. Tiba-tiba kita dengar suara itu, kamulah terang dunia. And we heard that, him saying, you are the light of the world. Kota yang terletak di atas gunung tidak mungkin tersembunyi. Lagi pula orang tidak menyalakan pelita, lalu meletakkannya di bawah gantang, melainkan di atas kaki dian, sehingga menerangi semua orang di dalam rumah itu. Demikianlah hendaknya terangmu, kata firman Allah. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di mana? Di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di surga. Let me read that 14. I'm trying to save my wife's voice. You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hidden. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Kita tiba-tiba dengar ini sekarang. Wow, kamu adalah terang dunia. And we heard him say, you are the light of the world. Kita dengar dia ngomong itu, kamu adalah We terang heard dunia. him say, you are the light of the world. Tadi saya katakan saya tinggalkan semua kita dengan 2 poin. Yang pertama kita mengenal menghormati otoritas, dan yang kedua kita menantikan menunggu firman Tuhan. I share 2 things with you. Number 1 is to know and to respect the authority, God's authority. Number 2 is to wait for his words. Kita sedang ada di situ, Yesus berkata, kamulah terang dunia. And we were there when Jesus says, you are the light of the world. Bapak Ibu, tidak ada pengecualian di ruangan ini. There is no exception in this room. Tidak ada pengecualian di ruangan ini. There is no exception. Laki-laki, perempuan, tua, muda, semuanya sedang mendengarkan itu. Bahwa kamulah terang dunia. Whether you're young, you're old, whether you are a man or a female, they all heard that Jesus said that you are the light of the world. Apapun profesi kita, mungkin kita sudah bekerja, atau kita sedang sekolah, atau apapun, semuanya kita sedang mendengar itu, dan itu berlaku bagi kita. Kamulah terang dunia. No matter our profession is, they all heard that Jesus said, you are the light of the world. Haleluya. Haleluya. Bapak Ibu, dunia sedang berjalan dalam kebingungan. The world is walking in confusion, Jalan dalam kegelapan. walking in darkness. Tuhan tempatkan kita gerejanya. And God put the church, Saudara dan saya, you orang-orang and percaya. I, believers in this place. Bahkan Tuhan taruhkan kita, tempatkan kita di tempat-tempat yang mungkin gelap.
Maybe God placed us in dark places. Kita aja nggak betah. We cannot even stand where God placed us. Mungkin di tempat pekerjaanmu, mungkin di keluargamu, engkau hanya satu-satunya orang percaya. Engkau sepertinya nggak kuat lagi. Maybe you're the only believer in your workplace or even in your family. Tuhan secara strategis menempatkan kita. But God has strategically placed us. Tuhan secara strategis menempatkan kita. But God has strategically placed us. Yes. Karena itu Tuhan berpesan bagi kita gereja Tuhan di tahun ini. Therefore God has speak to His church. Bangkitlah dan jadilah terang. Bangkitlah For dan this year, jadilah terang. for us to rise up Bangkitlah dan jadilah terang, kata and Tuhan. shine, arise, Haleluya. and shine. Haleluya. Hallelujah. Tidak peduli betapa besar kegelapan itu coba menghalangi saudaraku. Terang itu pasti mengalahkan kegelapan. No matter how big the darkness is, the light can overcome the darkness. Bapak Ibu terkasih, kuatkan teguhkan hatimu sebab kegelapan tidak bisa menahan terang. I want you to encourage yourself, for the light cannot be, for the darkness can be overcome by Saya the akan light. ulang lagi, kegelapan tidak bisa menahan terang, saudara. The darkness cannot. Berapa banyak saudara sudah menangkap pesan ini saat ini, bahwa engkaulah terang itu dan tidak ada kegelapan yang dapat menahan terang itu. Angkat tangan saudara. Oh How many of you understand that you are the light of the world and the darkness cannot overcome it? The darkness cannot stand of your light. Mari berdoa. Imamat pasal yang ke-6 ayat 12 dan 13 firman Tuhan berkata, api yang di atas mezbah itu harus dijaga supaya terus menyala. Jangan dibiarkan padam. Tiap-tiap pagi imam harus menaruh kayu di atas mezbah, mengatur korban bakaran di atasnya, dan membakar segala lemak korban keselamatan di sana. 13. Harus dijaga supaya api tetap menyala di atas mezbah. Janganlah dibiarkan padam. Leviticus 6 verse 12 says, and the fire on the altar shall be kept burning on it. It shall not be put out. And the priest shall burn wood on it every morning, and lay the burnt offering in order on it. And he shall burn on it the fat of the peace offerings. A fire shall always be burning on the altar. It shall never go out. Haleluya. Biar api itu terus menyala, kata Tuhan. Let the fire will be burning always. Bukan hanya kita bangkit jadi terang, tapi api itu terus menyala. Dijaga api itu jangan padam. Not only we rise up and we shine, but the fire within us has to keep burning. Saya mau berdoa khusus bagi saudara yang berkata, Pak, saya rasa api saya itu kayaknya udah mau padam deh. Saya nggak kuat lagi kayaknya. I want to pray for you. You may feel that, Pastor, the fire within me is almost diminished. It's almost gone. Taruh tangan kiri saudara di dada, angkat tangan kanan saudara ke atas. If that is you, put your left hand on your chest and raise Saya your mau right hand to saya the mau Lord. memperkatakan Tuhan Yesus yang memulihkan keadaan Petrus, demikianlah Tuhan yang sama memulihkan keadaan saudara di dalam nama If Yesus. God can change Peter, the same God can change you. Dalam nama Yesus. In the name of Jesus. Dalam nama Yesus. In the name of Jesus. Dalam nama Yesus. In the name of Jesus. Syaralabatakayaralabaralabaralaba. Syaralabaralabaralabaralabaralabar. Sikinaralalabayaralabaralabaralabaralabar. Sikinaralalabayaralabaralabaralabaralabaralabaralabar. Haleluya. Haleluya. Kita berikan tepuk tangan buat Tuhan. Haleluya. Haleluya. Api itu sedang menyala. That fire Api is itu sedang burning. menyala. Let the fire burn. Oh, rabayaralabaralabaralabaralabar. Oh, rabayaralabayaralabaralabaralabaralabar. Sikinaralalabaralabaralabaralabaralabar. Haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, rabayara la bara la bara la bara la bara la bara la bara la bara. Oh, rabara la bara la bara la bara la bara la bara. Oh, rabara la bara la bara. Kinara la bara la bara la bara la bara la bara la bara la bara. Shara la bara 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 la bara. Kinara la bara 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 la bara. Kinara la bara la bara la bara. Hallelujah. Hallelujah.